Yes. Unammersuarnerit ulloq aappassaa 21. april. Ullormut unammineq kingulleq. Tassani unammisuussapput B-67 Nuumminngaanniit unammissallugit Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit. B-67-ikkunnilu arsartuussapput nummer 21, Aali Pedersen, nummer 20, Anja Christensen, nummer 18, Nivika Mikaelsen, nummer 37, Tuparna Knudsen, nummer 19, Juanita Fleischer, nummer 7, Aviana Bjerregaard, nummer 8, Rina Lynge, nummer 9, Manumina Reimer, nummer 10, Nukaka Lynge, nummer 11, Monika Heilmann, nummer 15, Emma Hansen. Uanilu sungiusaasuussooq Patrick Frederiksen, ikiortaalluni Manumina Reimer, holdlederissappullu Simigaq Bjerregaard aamma Niviana Bjerregaard. Kussakkunnilu arsartuussapput nummer 1, Kuka Tellesen, nummer 2, Francine F. Brandt, nummer 3, Magdalene Frederiksen, nummer 4, Niviatsiaq Qujaukitsoq, nummer 5, Lena Grønvold, nummer 6, Ivette Brandt, nummer 17, Nukaraq Jakobsen Lyberth, nummer 11, Karen Petersen, nummer 13, Nielsine Inuusuttoq, nummer 14, Rita Inuusuttoq, nummer 15, Anne Sofie Petersen. Sungiusaasuussooq Nukaraq Jakobsen Lyberth. Tassa B-67 sungiusaasuat Patricki aperilaarnikuuara ullumikkut qanoq pilersaarnersoq. Tassa eqqaavaa ullumikkut sukataaginnarniarlutik ippassaq ulloq siulleq oqimaanaalaarsimallugu. Taavalu illuatungaani Kussak sungiusaasuat Nukaraq Jakobsen Lyberth aperigakku ullumikkut qanoq pilersaarnersut, tassa tunuarsimaaqqaalaarniarpunngooq unammisavit qanoq arsaarnersut takulaariarlugit aatsaat aallartisarniarlutik. Tassa minutsit arfineq-marluk. Matannit arfineq-marluunngitsut qaangiuppata unammineq aallartissooq. Ippassaq Kussakkut målimik ataatsimik ajorsalaarnikuupput. Unammineq aqqutaa tamangajaat siulliullutik siuartariarlutik. Unammineq naajartornerani målimik ataatsimik kinguariarlutik angummateqqeriarlutik taamaatiliivillutik målimik ataatsimik ajorsalaarnikuupput. Aap. Uani unamminermi aqutsisuussapput Louis Larsen, Aka Henriksen taavalu Poul. Makitsisitsinissaminnut piareeqqarpasipput. Kuka Thielesen. Nummer 2, Francine Becker Frank. Nummer 3, Katarina Frederiksen. Nummer 4, Demetria Royal. Nummer 5, Peter Grønvold. Nummer 6, Ivalu Brandt. Nummer 17, Lukawa Jacobsen Løber. Nummer 11, Kara Petersen. Nummer 13, Jensina Josef Toft. Nummer 14, Grete Josef Toft. Nummer 15, Anne Sofia Petersen. Tassa dommerit makitsisitsissallutik piareerput. Kussakkunni anføreriusoq Nukaaraq Jacobsen Lyberth. Taavalu B-67-ikkunni aamma anfører Manumina Raima. Makitsilerput. Kussakkut anføreriat utaqqisaaginnarpoq. Jørgen Kavajas maani nivinngaannarparput. Aap. Tassa takunngitsoorpara arsaq kikkut aallartinniarneraat. Makitsinerli naammassilluni dommerit assileqatigereerpaat. Anføreriusut arsaqatiminnut uterput. Iligiit nilliaqatigereerpata arsarneq aallartinneqassooq. Louis Larsenikkut Poorilu arsarneq aqussuaat dommerbordeqqaanilu aamma aqutteqataassooq Aka Henriksen. Arsartussat piareermata unammineq aallartinneqarpoq, ullormut unammineq kingulleq. Kussakkunni ilisimaqqaartuupput Nukaaraq Jakobsen Lyberth, taavalu Line Grønvold, Rita Inuusuttoq, taavalu Ivalu Brandt, målmandiallu Nuka Thielsen. B-67-ikkunni isersimaqqaartuupput Aili Pedersen målmandiusoq, Rina Lynge, taavalu nummer 20, Anja Christensen, taavalu Tuparna Knudsen, nummer 11, Monika Heilmann. B-67-ikkut arsaq sinaaniit aallartissuaat kingumukanneq Rina Lynge. Toqqaannaq misiliigaluarpoq. Målilli uniuinnarlugit. Rina Lynge. Tupaarnamut tunniuteriaraluaraa. Asserneqartoq. 3 meter. Monika Heilmann periarfissamik pissarsinngajavilluinnarpoq. Arsarli eqqornerliorlugu, arsaq anisiinnarlugu. Tassa Kussak sungiusaasuata eqqaanikuuaa tunuarsimaaqqaarniarlutik. Unammisatik qanoq arsarnersut inisseqqaalaarniarlugu, kisiannili aamma aana B-67 suli misilioraarput, arsarli VT Inuusuttup arsaq pereeraa. Målmand sassaqataalluni. Tunioraanneq ajunngivissoq. Måleriarnermik isertitsinartaqanngitsumik kinguneqarpoq. Ja, suli, suli, suli. Anja Christensen qeqqanoorereersoq. Nummer 18-iugunavippoq, Nivikka Mikaelsen B-67-ikkut ataasiartillugit isertitsivoq. Aap, nummer 18-ni Nivikka Mikaelsen. Uani unamminermi isertitseqqaartuuvoq. B-67-ikkut arsartuminnik paarlaapput. Uani Ivalu Brandt periarfissarsiorniartoq. Unamminermit arsaarneqartoq. Aajuna B-67-imi arsartuusuup nummer 7. Aviana Bjerregaard arsaq iliminut tunniuteriarniaraa Ivalu Olsenip, Ivalu Brandtip arsaq aqeriarneqartoq asserlugu måli inoqanngitsut arsaq isertippaa, taamaalilluni Kussak aamma ataaseraarluni isertitsivoq. Juanita Fleischer måli toraarluaraluarpaa, målmandili toraaginnarlugu. Line Kronvold. Tassa tunioraalluareerlutik Juanita Fleischer B-67-ikkut marloriartillugit isertitsivoq. B-67 arsartillugit isertitsisoq nummer 19, Juanita Fleischer. Nuanniaruk, nuanniaruk. Maannaminaq Reimer. Sakkortuumik isertitserialersoq Nuka Tellesen, Kuka Tellesen sassarluarnermigut arsaq asserlugu anisikkaa. Viviana Pergaard misiligaluarpoq. Unammisanilu toqqiinnarlugu. Juanita Fleischer. Qeqqanooriartoq. Grete Inuusuttoq toqqiinnarlugu. Maannaminaq Reimer ungasianiit misiligaluarpoq. Aamma, aajuna, Aviana toqqaak aamma. Fifteen. Aajuna, out. Aamma. Aamma, aamma, aamma. Kom. Aamma, aamma, aamma. Ja, toqqaak, aamma. Yes, ammula, ammula. Yes, aajuna, aatsaat. Målmandi, B-67 målmandiat måleqimallugit sassarpoq. Taamaalillutik ikannarullussuteqarlutik. Bare spil almindeligt igen. Bare spil almindeligt. Velu Brandt. Periarfissamik pissarsingajaavippoq. Målmand kasinngornissaanut Lene Grønvold. Nivika, kom lidt ned. Yes. Nivika, bare kom lidt op. Ja, kom lidt op, kom lidt op. Yes, yes. Anja, igen, igen, igen. Ja, ja. Yes, Antusia, Antusia. Ja, perfekt. Kom. Paaseqatiginngitsoorlutik arsaq inukkalerneqanngitsoq B-67-ikkunnit arsaq sinaaniit. Aina, aina. Aallartinneqarpoq målitoraarlugit. Iliminillu tunisaqarani. Anja Christensen arsaq unitsillugu. Monika Heilmann illuatungaanullu Rina Lynge. Aamma, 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 ærgerligt. Monika. Passerinngitsoq, passerinngitsoq. Monika, bare tag meter, Monika. Bare tag meter, bare tag meter. Anja Christensen qanormita arsarli unitsilluanngitsoorlugu. Kussakkut arsaq anisikkaat B-67. sinaaniit ilummut aqitsissapput. Rina Lynge freerluinnartoq, tunilluarneqaraluarpoq, målilli toqaarpallaarnagit. Anja Christensen måleriarniartoq, Ivali Brandtip arsaq attoqqillissimagaa. B-67 qeqqanoorigaluarpoq. Monika sakkortunngitsumik måli qulaatilaannguarlugit misiliigaluarpoq. Aana Ivali Brandt. Illuatungaani freeraluarpoq Nukaara, tunniuteriaraluarli asserneqartoq. B-67-ip naqqaniit tunioraallutik periarfissarsiulerput. Rita inuusuttoq. Ivali Brandt målmand kiserngootingajaavillugu. Aililli sassarluarnermigut arsaq siulliuffigalugu. B-67 teqeqqaniit Manimina Reimer qeqqanoorigaluartoq, Kussakkut anføreriata Nukaaraq Jakobsen Lyberth arsaq aniseqqikkaa. Nukaaka Lynge Manuminamut arsaq uterteqqillugu. Tunuata tungaminni tunioraaterujoorput, tunniuteriagarli unammisuminut tunniutiinnarneraraluartoq. B-67 imminnut arsaattaapput. Hey, pressilaarsinnaavoq ila. Yes, kom. Snak, snak derinde, snak derinde, ja. Ina Kronvold, Nukaaqqamut tunniuteriaraa. Nukaaka Lyngemit siulliuffigineqartoq. B-67 målmandiat Aili Pedersen målerimallugu sassarsimavoq. Manumina Reimer målit tunullugit isertitseriaraluartoq målilli uniuinnarlugit. Kussak målmandiata Kuka Tellesen arsaq aallarteqqippaa. Arsaq unitsillugit pinnguarissagilasi. Manumina Reimer. Måleqqaanit Juanita tunilluulaavikkaluarpaa. Målilli napasuat. Sineqqutilaannguarlugu måli qulaallugit. Arsaq kaavissimammat B-67-ikkunnittaq aallartinneqassooq. Arpatut. Oqalliserineqarpoq Nukaaka Lynge. Målip napasueqquinnarlugu. Målmandillu arsaq tigulereeraa Nukaaka Lynge arsaq naqissimammagu. Kussakkut frisparkertinneqarput. Juanita Fleischer, Nukaaka Lyngimut, arsaq unitsilluanngitsooreeraa, Rita Inuusuttoq, qaangaanialaalerpoq, manumina manitsinneqarluni. Tunioraalluareerlutik målmandi akulaaqqullugu, manumina Raima, B-67-ikkut, pingasoraartillugit, isertitsivoq. Minutsit qulaaluat, sekundillu qulit ingerlareersullu. Nukaara Jakobsen Lyberth. Arsaq aallartinniutaa, arsaq qulaatigoortillugu måleriaraluartoq, måli uniunnarlugit. Tupaarnaq Knudsen, Anja Christensen. Nukaaraq Jakobsen Lyberthimit arsaq anisinneqarmat. B-67-ikkut saamiata tungaanut qeqquani qeqqanoorussapput. Målmand toraanginnarlugu. Målmandip arsaq anisimmagu qeqqanooreqqissapput. Kingumukanneq Rina Lynge. Aana Ivalu Brandt. Målmand kasagoornisimammat periarfissaqanngilluinnarpoq. Monika Heilmannilli arsaq anisimmagu arsaq sinaaniit aallartippaat. Nukaaraq Jakobsen Lyberth. 1 minut. Nummer 15, Anne Sofie Petersen, tuneriaraluaraa. B-67-ikkunnit arsaq assammik attorneqarsimammat frisparkertinneqarput. Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Måli toraarluaraluarpai, Aili Pedersenip aamma sassarluarnarmigut arsaq asserlugu. Tupaarnaq Knudsen målmand kasanngorullugu sakkortunngitsumilli. Målmandip Kuka Tellesen arsaq anisimmagu teqeqquaniit. Sakkortoorsuarmik Anja Christensen isertitseriaraluarpoq. Målilli uniulaannguarlugit. Aili Pedersen misiliigaluarpoq. Rina Lynge, måli qulaatilaannguarlugit. Sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Monika Heilmann, målit uniulaannguarlugit, målmand sassartoq. Naamik Anja Christensen misiliigaluarpoq. B-67-ikkut arsaq kingumukanneq. Rina Lynge, måleqqaaniittoq, Tupaarnaq Knudsen tunigaluarpaa. Anja Christensen, arsaq inissilluavillugu isertippaa B-67-ikkut sisamaraartillugit minutsit 12-ungajaat ingerlareersullu. B- B-67 sisamaraarluni isertitsivoq. Kussakkut ataaseqaqqasut. Parnak Knudsen periarfissarsiorpoq. Tunniussianili inuttaqartinngitsoorlugu arsaq sinaanut anisinnaraa. Kussakkut sinaaniit Reginiusuttup arsaq aallartippaa. Nukaaka Lynge. Nukaaka Jakobsen Lyberth. Qaangiorniarsaraluni arsaq anisittuinnareeraa. B-67 sinaaniit arsaq kingumukanneq naamik. Nummer 10 toqqaannaq måleriaraluarpoq. Qeqqanoorigaluartoq Juanita Fleischer målip eqqaani piareersimasoqanngitsoq. Kussakkulli arsaq kingulliulluni attorsimammassuk. Teqeqquani B-67 qeqqanoorivoq. Nukaaka Lynge. Qaangiorniartoq. Ivalu Brandtimit. Ilinneqartoq. Juanita Fleischer målmand kisanngorlugu. Sakkortunngitsumik målmand toraanginnarlugu iligigaluarpoq. Ivalu Brandt. Aamma sakkortunngitsumik. Minutsit arfineq-marluinnaat kisanngorput unamminerup immikkoortut naammassinissaanut. B-67 sisamaaqqalluni siuaqqavoq, Kussakkut ataaseqaqqasut. Tunioraallualaavereerlutik Juanita Fleischer. Aili Pedersen. B-67-ikkut målmandiat. Nummer 19, Juanita Fleischer, appassaanerluni isertitsivoq. Nukaaka Lynge arsaq sinaaniit aallartissuaa. Anna Bjerregaard, B-67-ikkut målmandiat, måli qimallugu sassarsimavoq. Nammineq misilinissaq periarfissaqarpoq, qeqqanoorigaluarpoq. Anja Christensen. Kingumukanneq. Aviana Bjerregaard. Målmandimut. Kussak 45, team timeout. Team timeout. Nukaaraq aqqutissaqarnerani sakkortunaalaareeraa. Tupaarnaq Knudsen, B-67-ikkunniit ungasianiit misiliigaluarpoq. Målmandi arsaq tigunngitsooraa, B-67-ikkut arsaq tigoqqillugu. Nukaaka Lynge. Line Grønvold toraanginnarlugu ainalu Grete inuusuttoq. Sakkortunngitsumik målmandi toraanginnarlugu misiliigaluarpoq. Rina Lynge. Illuatungaani manamina Reimer Frederik tunillugu. Arsarlu isertillugu taamaasillutik B-67-ikkut arfinileriarlutik isertitsipput. Rina Lynge, iliminut tunniuteriaraa inuttulerneqanngitsorli. Rina Lynge nammineq misiliigaluarpoq, måli toraarluaraluarpai Kuka Thelesenilli Kussakkut målmandiata arsaq anisillugu. Arsaq tigut tunniuteriarneqartoq sakkortunaalaarlugu. Monika Heilmann. Målit toraarluaraluarpai sakkortunngitsumilli. Suurutaat. Tassa muminnermi apersuisoqalaarumaarpoq sungiusaasunik. Taannalu minutsit. Naamik minutsiunngitsoq. Mumillutik, mumereerlutik majoqqeriarpata apersuisoqalaarumaarpoq. Ivalu Brandt, måleriartuusaariarluni. Assersaariniartoq salloqittaarlugu misiliigaluartoq målilli toraarnagit. Rina Lynge, kingumukanneq, Manuina Reimer. Monika Heilmann. Aviana Bjerregaard. Manuinamut. Tunioraanneq ajunngivikkaluarpoq. Arsarli annaangajareerlugu tigoqqippaat Anne Christensen. Aviana Bjerregaard ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq målilli napasui eqquinnarlugu. Minutsit pingasut sekundillu 47 amigaataapput unamminerup inikkoortup siulliup naammassinissaanut. B-67 arfinileraqqalluni siuaq naamik arfineq-marluk Anja Christensen ungasianiit målip sinaanut arsaq inississuarlugu isertippaa. Taamaalluni B-67 arfineq-marloraarluni isertitsivoq. Aviana Bjerregaard måli toraarluaraluarpai. Kuka Thelesenilli aamma tamanna atuarluarlugu annaappaa arsarli anisoq. B-67 teqeqquani qeqqanoorasut. Målmandi akulaqqullugu. Manumina Raima B-67-ikkut arfineq-pingasoraartillugit isertitsivoq. B-67 arfineq-pingasoraartillugit isertitsivoq. Nummer 9, Manumina Raima, isertitami kinguissaa. Evert Brandt arpatassaareerneqartoq. Unitsinngitsoorneqarluni B-67-ikkut arsaq ingerlaartillugu periarfissarsiorput. Anja Christensen. Qeqqanooriaraluartoq. Grete Nuusutumi asserneqartoq. Anja Christensen. Qeqqanookkani sakkortuumik naalaannguarlugu Aviana Bjerregaard. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Yes, bare fortsæt, Emma. Nummer 15, målmand salloqittariarlugu. Emma Hansen, B-67-ikkut. Qulaaluartillugit isertitsivoq. Nummer 15, Emma Hansen. Lena Lynge. Nammineq misiliivoq målip sinaatigut arsaq isertillugu. B-67-ikkut quloraartillugit isertitsivoq. Minutsit marluk 27 sekundit, 22 tamaataapput. Unamminerup immikkoortut siulliut naammassinissaanut. Aajuku målmand kasanngortingajavilluinnarlugu arsarli sakkortuumik naalaannguarlugu. Arpatassiineq iluatsilluartoq. Qeqqanooriaraluarluni arsaq eqqornerliorlugu arsaq anisiinnarmagu Kussakkut målimiit arsaq aallartissuaat. Rina Lynge. Juanitamut arsarli unitsinngitsoorlugu arsaq animmat Kussakkut sinaaniit arsaq aallartippaat. Tunioraallualaaraluarsut. Nuka Jakobsen Lyberth arsaq unitsikkaluarai. Aanalu nummer 10, B-67-imi arsartuusoq Nukaaka Lynge, B-67-ikkut iliveeraartillugit isertitsivoq. B-67-ikkut tunioraaterujoorput. Nammineq qaangeriarluni misiliigaluartoq Line Kronwallimit arsaq anisinneqarmat. B-67-ikkut talerpiataminniit teqeqquani qeqqanoorissapput. Monika Heilmann målitoraarluaraluarpai Kuka Thelesenilli Kussak målmandiata aamma arsaq anisillugu. Sekundit 45 amigaataapput muminnissamut. Monika Heilmann arsaq normillugu måli qulaatiinnarlugit misiliigaluarpoq. Ivalu Brandt. B-67-ikkut målmandiat måli qimallugit. Måli eqqaaniittoq Manumina. Ajunngivissumik, sakkortunngitsumik, arsaq isertippaa, B-67-ikkut 12-erartillugit. Nummer 9-mik kiativik, Manumina Reimer. Isertitaminngoq sisamassaat. Yes, godt presset, godt presset. Monika Heilmann. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Illuatungaanooriagaa. Line Grønvoldimit anguneqanngitsoorpoq. Isertitseriarneq iluatsinngitsoorneqartoq. Sekundit ataaseq. 60 sekundillu amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Aallarteqqileriarpata uteqqissuugut. Tassa apersuisoqalaarumaarpoq. Unammineq aallarteqqinnginnerani.